Mo trouv boukou dimoun pe pran lillah, sadaqa e zakat, pe aste bef. E kan fini koupe, zot pe separ, li pe separ pou laviann, eski gagn drwa sa? Non, pa gagn drwa sa. Nou napa gagn drwa melanz zakat, sadaqa, lillah dan bef. Apre lerla, nou diviz li. Kouma nou pou diviz sa? Par exanp, si enn bef vo 60 000 roupi, ena 20 000 roupi zakat, 20 000 roupi lillah, 20 000 roupi sadaqa. Kouma nou separ sa? Parski kalite laviann, ki 20 000 roupi laviann pou zakat ladan, ki 20 000 roupi laviann pou sadaqa, ki 20 000 roupi laviann pou lillah? Parski tou laviann pa parey, tou laviann pena mem kalite, ena laviann pli siperyer dan enn bef ki lezot laviann. Alor nou pou gagn konfizion, nou kapav trise, nou kapav manz haram. Alor fodre pa nou fer sa. Swa ki, dayer, zakat, pran larzan zakat, aste bef. Sa se enn mokri sa. Fodre pa nou fer sa. Kifer nou fer sa? Ou pran zakat, ou donn dimoun mizer. Ou pa pran zakat koup bef. Ou pa pran zakat koup bef, lerla ena enn gaspiyaz, ena malitilizasion, e li mwin profitab pou bann dimoun mizer. Konbien laviann ou pou donn sa dimoun mizer la? Par exanp, ou'nn koup enn bef, ou'nn gagn 200 liv laviann, 300 liv laviann. Konbien ou pou donn li? 2 liv laviann? 2 liv laviann, lanplas 2 liv laviann, kifer ou pa donn li, vedir, larzan dan so lame, parfwa ena bann nesesite ki li bizin aste, si enn dimoun, vedir, responsab. Lematin, li bizin aste dipin, li bizin aste enn dewer pou so fami, li bizin aste papie izienik pou so madam, pou so tifi. Parfwa, ena bann ti depans, parfwa so latet fer mal, li bizin al laboutik aste medikaman. Alor, be kifer ou aste laviann? Laviann eski pou pas so latet? Laviann eski gramatin li pou gagn enn nashta pou li soz? Nou donn li larzan. Si nou trouve ki enn dimoun ki petet dan so lakaz, so misie droger, so zanfan droger, ou pa pou kapav kit larzan dan so lame. Ou kapav kit li dan sipermarse. Alor, kan li bizin kiksoz, li al aste, li gagn li, vedir, lerla sa dimoun la dedwir lor larzan ki ou finn kit li. Oubien ou donn li dan so lame, li fer so depans. Alor, ena plizier mwayin. Me selman sa zistwar ki ou pran zakat ki pa pou ou, larzan pa pou ou, ou aste bef avek sa. Lerla ou koup sa, ou partaze, sa fodre pa nou fer sa. Exsepte dan bann ka exsepsionel, kan pena swa, oubien, vedir, pe bien bizin fer sa, se enn lot zafer, me selman, fer sa vinn enn lamod dan sak kwin lari, nou trouv dimoun li pe koup bef, kan ou dir li kot li gagn larzan, non, zakat sa. Me lazakat la pa ti pou nou sa, fodre pa nou fer sa. Fodre pa nou deside, nou desid pou dimoun mizer la. Eski ou'nn demann dimoun mizer la permision, eski li pli kontan laviann ki larzan? Eski ou'nn demann li permision, eski li pli kontan laviann ki rasion? Eski ou'nn, pou li sa, ou ti bizin demann li avan ou koup bef. Parski pa pou ou sa, kouma ou'nn desid sa, vedir lor non sa dimoun mizer la. Ou trouve enn kiksoz ki li pa fezab, mem si ou pe servi zakat. Savedir plis ankor, ou pa melanz zakat, sadaqa avek lillah ansam.